temeng saya hai bahake malai polaiman no bahake tonglaiman boni bono Untuk salamin ke recruiting kisah bini mobile recruiting kakak. Tom bawa hake payment kalau kita sekarang tu. Ko sang ko ane bawa Hamzah ka ang Hamzah ka ang file kita. Oh, aku. Lam so norong jotom no tini video hack over tini update angka ke sungjoto lokun chaimenote tabak ekebati pravati onek te hekeba viral te trading choli tongo samajik samai henete viral angmanatai nai naike mani kothok te wana masingsa bo honimano sana thanga ke te borong no cash janbin hekebate pailekha tagardola ps no te borong apro bisa tisari nai pailekha janjani bhik bisaro tlangkhate aro bisingai baiputulo asala betona hampan chete asala ni bere sholi abon bagai thangmaliya te agini bini basai botlang liya olafano mane teusen no khung junggal angi mano honai te aboni bisingno te haikebate belaike te phani short film karaka short film norong kisasa clip nai nai di belaike mamani khate norong bo full nai di te haikebo short film no kisasa full nai di norong belaike te samajik samani bagai te omahai angmani gununya te haikebo nokung birman mano kaisen nogo phainai suag nangai nai omhai bisi nogo damani abon bagina hayango tei o film no kisa sanrong nai nai di hambai norok jotono no ani bihing no ani samai tei khar thang paile ha Ke bun perke samai hi tonglaiman ita kono basa kai meni samai ya do hai bondo bana ke samai ninglaiman si ke bo an oro phai am bun oro thang kya ke ka ke tonglaiman ita ke boro bising tonglaiman na kang isi samai ya si ano so pai di roi ro la ya ke boro bising tonglai tongta ang isi samai yo mono tak zora tak si tei khat thang tak si ang si so ke bopon singkor har ke kisami lai tongmani hazalai tongmani ni nang kisa idea tongte sebelum ka moi bosor hai sing to ha hingga takut asal borong noi bosor borong mili lai tonglai mani ke thalai tonglai mani nang kisa pada jana maya kisa ba maya so reketing rogo samaj bole khana rozal hata nangke sepon pore hake siman ke ta recording ko porok tamai salai kisa lokorong no sai khana ro manai je sama bu recording angke temeng saya hai bahake malai polaiman no bahake tonglaiman bono ma salai temeng sa salai bo haino mangta bono samaj basi ang khana roza ang ba isi sia samai ke samai hi kha kawi ma sowi tongta ka ha ba be ne musi prole anung kologo hai sing mai hingga takut ni misalnya sabtu pondaro kayaknya pas baru kai so bono 2 din nok somsib le 2 din nok tong angken sama ni masuk tongta ang betang bo kai ke tong lai ma ba ga nung tong bro ha ke tong lai ma na kan kisa sa siata mungkin ni misalnya bisa sai tongani 100% de na bahai bisa sai tong 100% lai ja ke sang bisa sai hingga tabok ni misalnya bai malah yang kena tak mak kai masuk bono ani samanya ta malai la ke mung sa ya saka bule dir khata sobe ha tir bar sorobe ha khanai sasige ha pira hor bothor go simu khan su songwe ha ko soko ro kai khai tong musu ke ni buli dai bas begrong mat ko yang ta bisa sai kena ke mana onek bezo ma ang loge rasala ke this is for ya kha si tong tang ta samaj bai kini se tong an ki ko singlai ma tong mani an samaj no si tok thari si ani buhina tilangi ani samaj no tilang tong nai tingi sai tong ku ka ano khai tok thar lai tingi mai tong ta bo ku ni ko ti khana ke nang ta ba ni bai khat thang jang ni bai ma tong kale se sun ka bai la mu ko media ke masuk apa kisah masa no media ke le ta ka ba सात छरे नछि दो सर ऋतु न के ऋतु सरे ले पड़ी भाई बखरो तुम तो आनी खाला जी और या हिंगे निरंग नुक बाय खाना ताखुक बसक के बखरो तुम जा बसके बिमानो कलाई जा